Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, tsoom saib cov mloog sawv daws. Es zoo siab ntau uas hnub no nej kuj tseem los koom nrog kuv txoj me dab neeg ntawm no thiab. Yog li ntawd kuv zaj me dab neeg ntawm no ces kuv kuj yuav los muab tham piav txuas txog peb Hmoob ib tug cawm seej uas quj qub nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ub lawm. Yog li ntawd peb Hmoob tus cawm seej no, nws kuj tau muaj lub npe hu hais tias Zaj Xeeb no. Es yog li ntawd, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej ho sov qab taug lw nrog kuv es peb mloog txoj me dab neeg Zaj Xeeb ntawm no thiab seb kuv ho yuav muab nws lub neej piav rau peb sawv daws mloog tau yam mus zoo li cas, thiab ho yuav lom zem zoo mloog, txawv thiab txaus ntshai zoo li cas thiab. Es yog li ntawd txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub me sij hawm thiab lub caij nyoog, es cia kuv muab pib kiag xws li nram qab no. Nyob rau lub caij nyoog sij hawm ntuj qub qab yav puag thaum ub, uas yog nyob rau xyoo 1450 ntawd, txawm muaj ib lub zos Hmoob uas yog hais tias nws nyob ze ze rau hav dej kawg nkaus. Mas nyob li lub zos Hmoob no, ces puag thaum tus tswv uas los rhawv lub zos Hmoob no, ces nws yeej los rhawv kom ze ze dej li na. Vim rau qhov nws xav lawm hais tias, yog hais tias yuav los rhawv nyob rau puag saum tej laj roob, mas nws yuav yog ib qho hais tias nyuaj rau cov niam txiv pej xeem sawv daws. Vim yog hais tias yuav laib nqa dej mus deb deb kawg nkaus, puag saum roob nkaus, thiab kev da dej tej los yuav nyuaj nyuaj. Yog li ntawd nws thiaj li txiav txim siab los mus rhawv ib lub zos uas nyob ze rau ntawm ib tug dej. Yog li ntawd tus dej no los kuj tsis yog ib tug dej uas me me thiab, tus dej no no mas yog tias lub sij hawm uas thaum yog hais tias caij ntuj qhua no mas nws kuj hais tias me me li ntawd xwb, tsuas yog hais tias txij hauv caug tej ntawd xwb. Tiam sis mas yog tias mus rau lub sij hawm los yog tias lub caij uas leej nag ntawd no ces tus dej no mas huam phau phwv xwb na, mas loj kawg nkaus li. Tiam sis txawm hais tias yuav zoo li no los cov niam txiv pej xeem sawv daws, lawv yeej ib txwm nyob rau hauv lub zos no, thiab lawv yeej yog tus uas los rhawv lub zos no ces lawv yeej nyiam na, ces lawv yeej tsis xav li cas thiab. Yog li ntawd, twb los rau tom qab uas yog thaum xyoo 1540 ntawd, ces ua li cas nyob rau lub zos Hmoob no txawm tau muaj ib co ntxhais uas loj ib phaum tuaj mus zoo zoo nkauj tas zog li na. Yog li ntawd, ua li cas muaj ib hnub lawv nyob nyob xwb, txawm muaj ib tug tub hluas, hnub nyoog kwv yees thaj tsam li uas 15 xyoos ntawd xwb, tiam sis nws ev ib rab ntaj rau nraum nraub qaum, txawm taug kev tuaj mus rau lub zos no ntag. Yog li ntawd thaum tus tub hluas no tuaj no mas, nws hnav ib ce zam khaub ncaws Hmoob txawv txawv kawg nkaus, thiab nws tseem ev ib rab ntaj rau nraum nraub qaum, ho cov plaub hau ntev ntev muab pav rau nraum nraub qaum, tso zoo nroog ntxiag tuaj mus xwb. Yog li ntawd, thaum uas lawv pom tus tub hluas no tuaj mus, tsis hais cov ntxhais los yog tias cov tub hluas, cov neeg laus sawv daws, thaum pom tus tub hluas no lawm, mas nws txoj kev zoo nraug yeej ua rau lawv ntsia mus lawm ib nyuag pliag, mam li tig xam mus ua yus qhov hauj lwm. Tus tub hluas no kuj yog ib tug zoo nraug tshaj plaws li thiab na. Yog li ntawd tus tub hluas no thiaj li tau noog rau ib tug txiv neej uas tseem tab tom los txog ntawm tus tub hluas no hauv ntej. Nws thiaj li hais rau tus txiv neej no hais tias, thov txim thiab kuv tsis paub, es nej tus tswv zos ne, nws lub tsev ho nyob rau qhov twg, koj puas kam coj kuv mus ntsib nws? Tam sim no tus txiv neej Hmoob no ntsia ntsia tus tub hluas no tag, tus txiv neej no thiaj li noog rau tus tub hluas hais tias, koj yog leej twg, koj nyob rau qhov twg tuaj, ua li cas koj ho lam noog peb tus tswv zos li ntawm ko? Thaum no tus tub hluas ntawd nws kuj tsis paub teb li cas, nws thiaj li hais rau tus txiv neej Hmoob no hais tias, ob, kuv yog neeg tuaj kev deb tuaj xwb, yog li ntawd kuv tsis muaj chaw so, kuv xav los ntsib nej tus tswv zos, es kuv xav los so hauv nws lub tsev xwb. Ob, kuv saib koj ntxim li koj yog ib tug neeg uas muaj peev xwm thiab siab zoo. Yog li ntawd, Tsis ua li cas, kuv mam li coj koj mus ntsib peb tus tswv zos. Thaum no tus tub hluas no thiaj li hais tias, Ua li ntawd ua tsaug ntau na. Thaum no tus txiv neej Hmoob thiab tus tub hluas no mus ib nyuag tom ntej xwb, tus tub hluas txawm laim kiag muag mus saib no, ua li cas pom ib lub tsev tsav lawj nyob rau tod niag hauv ntej. Tiam sis lub tsev no mas yog xov xyoob xwb na, lawv mus txiav xyoob los xov xwb, mas zoo nkauj kawg nkaus li. Yog li ntawd, thaum no tus txiv neej Hmoob thiaj li hais rau tus tub hluas no hais tias, Peb tus tswv zos lub tsev ces yog lub tod ntag. Yog tias koj muaj dab tsi xav ntsib peb tus tswv zos no los koj mam li mus koj na, es kuv tsuas coj koj los txog qhov no xwb. Thaum no tus tub hluas no thiaj li hais tias, Ua li ntawd ua tsaug ntau na. Nws cov plaub hau ntev ntev thiab hnav ib ce zam khaub ncaws Hmoob uas tshiab tshiab tas zog, tseem ev ib rab ntaj thiab zoo nraug ntxiag xwb. Tom thawj hais tias lawv tus tswv zos ho tawm plaws hauv tsev tuaj mus thiab. Yog li ntawd thaum nws pom dheev tus tub hluas no xwb kuj ua rau nws ceeb ib plhaw thiab hais tias, Ua cas ho muaj neeg tuaj txog qhov no thiab? Thaum no tus tub hluas ntsia zoj pom dheev ib tug txiv neej yawg hwj txwv ntev dheev thiab ntoo rawv ib lub kaus mom, hnav ib ce tsoos tsho muaj tsis ntxiag xwb, yog ib tsoos tsho khaub ncaws Hmoob, tiam sis lub tsho Hmoob xaws ntev ntev ti nkaus rau pem qhov raws lawm. Yog li ntawd, tus no yuav tsum yog lawv tus tswv zos lawm. Tsa hlo ncauj noog thiab hais tias, Thov txim os tus txwj laug, koj puas yog lawv tus tswv zos nyob rau lub zos no? Thaum no tus txiv xeev laus thiaj li hais tias, Au, kuv ces txawm yog tus tswv zos nyob rau lub zos no ntag. Es cia li ntawd koj yog leej twg thiab koj ho tuaj txog qhov no thiab? Kuv saib koj mas ntxim yog ib tug me nyuam yaus xwb, tiam sis kuv saib koj xwb ua li cas koj yuav muaj tsim kawg nkaus li. Tam sim no tus tub hluas thiaj li luag luag thiab hais tias, Koj muab qhuas dhau lawm thawj tswv zos. Yog li ntawd thawj tswv zos, kuv yog ib tug neeg tuaj kev deb tuaj, yog li ntawd kuv tsis paub ib tug txheeb ib tug ze qhov twg. Kuv xav thov koj lub tsev rau kuv los so ib hmos, es koj puas yuav kam? Thaum no tus tswv zos saib saib rau tus tub hluas no tag, nws thiaj li hais tias, Ua li ntawd tau kawg. Yog li ntawd, mus zaum ntawm lub rooj ntawm ko, kuv nqa dej tuaj wb haus. Mas tus tswv zos no nws lub tsev nws yeej ua ib lub rooj uas txais tos qhua nyob rau nraum zoov na. Yog li ntawd, tus tswv zos no thiaj li hais kiag rau nws tus me ntxhais nyob rau tsev tias, Me ntxhais, nqa dej tuaj rau ib tug tub hluas ntawm no wb haus seb. Yog li ntawd, thaum no ob niag thiaj li ncaj nraim mus zaum nram lub rooj lawm. Ces tus ntxhais txawm nqa tau dej tuaj rau tus txiv xeev laus thiab tus tub hluas no haus lauj. Thaum uas tus ntxhais nqa dej tuaj txog ntua xwb, tus tub hluas no saib zoj xwb ua li cas tus txiv xeev laus no yuav muaj ib tug ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws li. Nws tsis tau pom dua ib tug neeg yuav mus zoo nkauj tau mus li no. Lub cev yiag yiag, ho hnav ib ce zam khaub ncaws Hmoob, thiab tseem ntoo lub hauv phuam Hmoob thiab, uas yog hais tias lawv muab cov xov paj ntaub coj los txhawv. Tam sim ntawd tus txiv xeev laus thiaj li noog rau tus tub hluas no hais tias, Es tus hluas, koj ne npe hu li cas, thiab nyob rau qhov twg tuaj? Yog vim li cas kuv ho tsis tau pom dua koj kiag li? Tam sim ntawd xwb tus tub hluas no thiaj li teb kiag rau tus txiv xeev laus hais tias, Kuv nyob rau kev deb tuaj xwb, tiam sis kuv lub npe hu ua hais tias Zaj Xeeb no. Au, thaum tus txiv xeev laus hnov dheev tias tus tub hluas no lub npe hu ua Zaj Xeeb, nws thiaj li ncaws hau tag nrho thiab nws thiaj tias, Au, zoo heev me tub, yog tias koj lub npe hu ua Zaj Xeeb. Yog li ntawd, es koj muaj hauj lwm dab tsi, koj ho yuav tuaj txog rau peb lub zos no thiab? Thaum no Zaj Xeeb thiaj li teb kiag rau tus txiv xeev laus hais tias, Kuv nyob ntuj sua teb tom toog, kuv niam hnov luag cav ntshoo nrooj hais tias nej lub zos mas yog ib lub zos uas muaj hluas nkauj coob thiab zoo nkauj kawg nkaus. Yog li ntawd, thaum kuv tau hnov kuv kuj noj tsis qab pw tsis tsaug, xav tau poj niam, xav tau zoo poj zoo sev, kuv thiaj li txiav txim siab yuav tuaj mus nrhiav tham hluas nkauj xwb. Tam sim ntawd xwb tus txiv xeev laus thiaj li tias, Yog qhov teeb meem li ko xwb mas tsis txhob txhawj, Hauv peb lub zos no kuj muaj hluas nkauj coob coob kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd seb koj ho puas nyiam xwb, hluas nkauj mas yeej muaj coob kawg nkaus li. Tam sim no Zaj Xeeb thiaj li hais rau tus txiv neej laus no hais tias, yog li ntawd kuv thov nrog koj nyob ua koj ib tug tub qhe, pab koj ua hauj lwm, es tsuas koj kam kuv los so koj lub tsev thiab pub mov kuv noj xwb es koj puas yuav kam? Tam sim no tus txiv neej laus thiaj li hais tias, qhov ntawm ko xwb mas tsis muaj teeb meem dab tsi. Yog li ntawd koj los nrog kuv nyob li tau kawg, txog hnub uas koj xav mus ces koj mam li mus xwb, los yeej tsis ua li cas. Tam sim ntawd Zaj Xeeb thiaj li hais rau tus txiv neej laus hais tias, ua tsaug tus txiv neej laus uas koj lub siab dawb siab zoo tseem yuav tos txais ib tug me nyuam yaus zoo li kuv xwb. Tam sim ntawd xwb tus txiv neej laus thiaj li hais tias, tsis ua li cas, kuv pom xeeb yog ib tug txiv neej laus lawm, kuv lub luag hauj lwm yeej yog tos txais ib tug qhua. Yog li ntawd koj tso siab es los nrog kuv nyob tau. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog ntawd xwb, ces Zaj Xeeb kuj tau los nrog tus txiv neej laus no nyob, thiab ua nws ib tug, thiab coj zoo yam li tus txiv neej laus no ib tug tub, los pab nws ua, los pab nws leg qav leg num. Tiam sis tus txiv neej laus no tsis paub os. Nyob rau Zaj Xeeb lub siab, ces nws twb nyiam raug tus txiv neej laus no tus ntxhais lawm. Tiam sis tus txiv neej laus no nws yeej tsis paub dab tsi. Yog li ntawd cov niam txiv pej xeem sawv daws, lawv kuj pom Zaj Xeeb nrog rau tus txiv neej laus no ob niag mus txhua txoj hauj lwm ua ke, tiam sis lawv kuj tsis tau noog hais tias tus tub hluas no nws ho yog tuaj qhov twg tuaj thiab, yog li cas tus txiv neej laus no ob niag ho sib txheeb tau li cas thiab. Zaj Xeeb nws yeej coj zoo yam nkaus li ib tug neeg uas yeej tsis paub dab tsi, thiab nws yeej zais nws tus kheej zoo kawg nkaus yam uas yeej tsis pub cov neeg nyob rau lub zos no paub kiag li. Tiam sis qhov tseeb os, Zaj Xeeb ces nws twb yog ib tug tim tswv uas nyob rau tus dej uas nyob ze lawv lub qab zos no ntag, tiam sis lawv yeej tsis muaj neeg paub li. Lub sij hawm thaum uas Zaj Xeeb tau hnov hais tias hauv lawv lub zos no muaj ib co hluas nkauj uas zoo zoo nkauj kawg nkaus, ces nws thiaj li txawm tau hais rau nws txiv hais tias nws yuav tawm tuaj mus nrhiav poj nrhiav sev. Thaum no nws txiv thiaj li hais rau nws hais tias, me tub, yog hais tias yuav poj yuav sev xwb, nyob rau peb teb chaws los yeej muaj nkauj zaj nkauj nab uas zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws, es tsis txhob mus thab luag neeg yaj ceeb, es kav tsij los mus nrhiav nyob rau nruab yeeb no, es yuav cov no ua poj ua sev xwb, kuv xav tias yuav ib qho zoo. Tiam sis Zaj Xeeb thiaj li hais tias, txiv, ces kuv sim mus seb kuv puas nyiam, yog tias kuv nyiam raug luag nkauj ntxhais, ces kuv yuav tsis coj los nrog koj nyob, vim rau qhov peb yog neeg nruab yeeb los yog neeg yaj ceeb, ces kuv yuav mus ciaj tas luag ib tug zoo tub zoo txuj nyob rau sab yaj ceeb nawb mog. Es yog hais tias hnub twg koj muaj hauj lwm los yog tias muaj qab num tseem ceeb txhawj xeeb thiab xav kom kuv pab ces koj mam li hu kuv xwb, es kuv yuav mus nrhiav poj nrhiav sev nyob rau sab yaj ceeb lawm. Ces thaum no Zaj Xeeb txiv los kuj tsis paub hais li cas thiab, ces nws thiaj li txawm tau hais rau Zaj Xeeb hais tias, ua li ntawd me tub, yog tias koj yuav mus los ua zoo saib nawb mog, es saib xyuas koj tus kheej kom zoo. Ces Zaj Xeeb thiaj li ncaim nws txiv tuaj mus lawm os. Es noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, tsoom saib cov mloog sawv daws uas nej kuj tseem soj qab taug lw nrog kuv peb mloog thaum pib los mus txog thaum xaus no thiab. Yog li ntawd kuv tsuas thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus lawm yav tom ntej xwb, es ua tsaug ntau thiab peb mam li sib coj los mus mloog rau pham ob uas yuav tshwm sim tom ntej no kuj yog ib zaj uas zoo mloog thiab lom zem kawg nkaus li thiab. Ua tsaug ntau.